Eventu Heineken Cup tinan 2026 realiza iha kampu futsal Bebora sábadu kalan ne'e. Ekipa MOP feminina manán ekipa Telkomcel iha Heineken Cup 2026 ho skor 6 a 0. Batang, batang. Iha inísiu jogu ekipa rua ne'e lansa kedas ameasa ba malu, maibé sorte di'ak iha ekipa MOP nune'e prodús golu dahuluk hodi muda skor ba 1 a 0. Maibé ekipa Telkomcel lakohi hatudu ninia frakeza jogu no xuta bola ba guarda-rede MOP, maibé MOP nafatin prodús tan golu hodi aumenta skor ba 3 a 0 to'o oras jogu primeira parte remata. Tama segunda parte jogu ekipa rua la'o ho intensidade aas liután, ekipa MOP intensifika presaun ba nia adversáriu, hodi ameasa xuta bola ba baliza Telkomcel. Maibé molok jogu remata ekipa MOP susesu marka tan golu hodi muda skor ba 6 a 0 to'o oras segunda parte remata. Jacinto Marques, GMN.